Mwitithia wa bikibiki ni atigiatete uturo bwawe nyuma ya gukinywa ni lori ntere cia Gitimbine, gicigone kia North Imenti. Mututigi aririkanaga kugeragia kurigiria kuringana na ngari ingi muthemba jwa Sienta iria ikurungi kujukia abiria, na nirio akwirika kugwa rungu rwa lori iria igwitite nayo yamuuraga o au. Akuji bariathira mututigi noka agwitithitie bikibiki na rwiro nkuruki ya kithimi. Caleb Mutembei gatwambirie na iji cia kieba. Umwe wa bodaboda ni atete uturo wae nyuma ya kuringwa ni lori Meru Gitimbine, akigeria kumenyera kwaga kuringa ngari ya matatu ya Toyota Sienta iria irarungamite gukamata abiria. Kwa majina naitwa John Barasa, chairman wa bodaboda Meru County. In fact, tumepata msiba asubuhi ya leo. Gari, lori na pikipiki. In fact, vile kunasemekana kwa wale walikuwa karibu, kunasemekana hizi pikipiki zilikuwa zinaendeshana hizi mbili, lakini moja ikagusa ingine, ikaanguka, ndio huyu jamaa akaanguka kwa mguu ya lori, ndio akaweza kupoteza maisha yake. Ile kitu ningelitaka kuomba ni wale watu ambao sisi tunaendesha pikipiki, tukuwe waangalifu kwa njia. Hii ni mwaka mpya, leo ni tarehe 5, tumeanza na accident hapa Meru, na ni makosa sana ambao tukuwe tunakimbia mbio sana wakati aki nini kwa njia hii, na njia iko na magari mengi, iko na watu mingi, iko na pikipiki mingi. Tukuwe tunaendesha pikipiki pole pole, ndio tuweze kusave nini maisha yetu, kwa sababu leo tunaanza kurudisha watoto shule, na tukianza kukimbia hivyo tutakuwa tunapoteza maisha yetu na tunapoteza watu ya pikipiki wengi sana. Kwa hivyo mimi naomba tukuwe waangalifu kwa njia, tusiwe tunakimbia ovyo ovyo, tupoteze maisha yetu. Akuji bariuga bikibiki irathijenie jiri, imwe gutindika ingi, nirio mututigi agwire na kuthungira rungu rwa lori. Hao walikuwa nyuma, walikuwa overspeed. Then huyu mtu wa Sienta akakanyaga emergency after kuona customer hapo, akasimama. Sasa watu wa pikipiki wakakuja wakagongana. Huyu alikuwa nyuma mwenye sasa amekanyangwa, alijaribu ku overtake juu ya hiyo emergency. Ndio sasa mwenye huyo mwingine alikuwa amegonga hiyo Sienta, akaguswa, akaanguka chini ya lori. Mutino uu wa ntuku ya umthi rukiri ni utigite nja na ntura ya mwitithio uu wa bikibiki na kieba kinene. Kwa mariitwa mbitawa Ian Mutuma, karaira Gitimbine. Bana tukurikia guta muntu umwe tu mwega aringi ngari athai. Na ari kuringia antu ba Sienta becindanaira antu abo na gukamatana rwiro, ari becindana na ikithiorone na kuovatiki atutega mbere. Bana tugeria ni gucitikaria njirene bana ta antu bana. Etithia ba bodaboda ni bakurua kwimenyera wega na kuruguta kaora kenda kurigiria makarika ta jaja. Ii accident iroka kuthithika aja rukiri, na itukuromba buru nthaka cietu cia bikibiki, juu mwaka jumwe twithirwe twi be careful twi bikibiki, twimenyere mono. Caleb Mutembei, Weru TV.